Khupangya waya Musyoka, Musyoka, MC Musyoka, omusamya mbano khwembele. MC Musyoka nakhuba makesi. Moni change kose ye wakonerena. Ah, umanyire bwana muzee byekha bindu wesire hanga nasesi khande bamwenda akonere na. Yani khofunya sayo ewe mbosi chabakhana chino narekha khorina waturira ano nomukhana khandi mba wafunya wakhecha khandi okonya byoe bidongere musifuri olye. Ewe mzee uri mundu mukhulundu lakini ndakhweshimiana ndakhakhweshimiane ese sona ndumirakho sambo fana sina sina kwani bakhana khore achana mimi. Onabeka okhayire mudala muno sifwiri syesi onabeka oli khundekeresi onakho sifwiri mwana uno mulalu mwana uno ndebula sindu sibayeko sino sikulye kulye. Abandu bandi bebulanga abana lakini mudala muno ese fwana ndebula fwana kungungu. Inabida khweshimiane. Khweshimiane sina ese latao syo syombora mbu khweshimiane. Inabida khweshimiane, inabida khweshimiane. Onabeka efwiri lyeryo akhubolera. Nani fwiri khoresi? Utanyoa mimi ndio nimekwambia. Efwiri khoresi. Abakhana bokinganga abana becha okhubera umbu mudala muno mwana wange burra embosi chikhubora. Ebyo byao no uma mukhasi hiyo ni shida yako. Ai mwana wange ano lumanumirange mbuzi. Mzee. Andi icha ndakholo maluma nao. Unyolo maluma nange sina. Sasa zene ulangira sote keresa nanu mna khubora mba ndakholo maluma nao. Omanye nyalo khufuka. Onekhola busuma nyalo khufuka. Omwana wandeka mudala muno oringa mundu si. Kuno kundu fwana ndakhebule so mwana wundi kwa kundu kuno kuno kwebulwa Buganda. Nanu mzee ese akhubora. Eso tapara ufana ndauti amasina ibi bula bwa Holland. Lazima sisi unandekeresa vitsambu kunalo malama khweshimiana. Ese sindu sinda hasuro sindu ndakhukula ndakhomberese ndakhelowa. Yo khuyongya khoti mutoko. Sese khuborere uburire se ndakheloba ndakheloba. Odakheloba? Odakheloba? Eloba nilyo lyobolanga. Ese khuba eloba. Ndino mulimo kundakho khola unjekesese. Ngakhusaba ngeri yange khandi khusaba ngeri yawo ngeri yange. Yoru unyejela da. Oru unyejela. Ese khuberese eloba. Abakula pikipiki bano bose mulukongo muno. Bakusa eloba khubakula pikipiki. Urire mzee sindakho chamangi fana mbe sina khuloba ninja kosukumana nawo. Syalo sinambuka sinambona ngomundu ndukhusaba ngeloba lyange. Mwana wa yani urusobo labo dakhase loba serious mudale muno. Eloba khasinda khufwa. Sinda khube loba rino. Nisirwo syo rukonya mudala muno. Khakhubore. Rokhusiyomya mzee rokhusiyomya. Orukonya sirwo syo rukonya mudala muno. Eloba khasinda khufwa. Omulamu afwa muloba muno sayasimukha. Nilyo rokhayira nilyo nilyo. Sekhubacha. Ryao. Asinda khube eloba. Nimeshakwambia. Tu musiro kufunya dietu. Onarimba kwani khairanga eloba niryao. Niryao nilyo lyo khairangaho. Ese lazima unambe eloba ngule nguse pikipiki. Ngule pikipiki handisi elone lerusankala. Bwana woriri bwana. Worire. Si umanyire. Bwana ngolo. Ese urukha khujanga bulambu khumenyere. Saizi khuba khuryano. Ewe saizi okhwirubi noryano. Ngomanyire mwene. Sina sio. Wewe khwasa bulambu khumenyere musayi. Bana ngale khusanda mulukongo muno. Wadi tsukhwere khusande, tsukhwere khusande. Ewe kwasa khuri bandu basande. Kwanza sisi khoere sande. Kaso khoere bwana. Elo baringwale sabi muno bwana. Sewe unje standard yorimo. We unje byana byorukenda nabyo. Bwana wabitire. Ndi nevyana sai, ndi nevyana. Bonakhanga bikhulonda abandu bakhumonya, bakhumanya. Rakhandechere nakhana, omanyire ndabwogere muno mzee, mwe mzee bwogere. Kata pengine syahekombere, yani mwana ula yabitire mudala. Umwe mzee bwogere mberi, umanyire niye bwogere. Yebwogere. Nano esyo silu shana sili khwicha silafindi syakanirira buda abo mapesa kario mbaya. Bwana obona lano, obona ngolobe sindu syokotu ori na mapesa nokotu, abandu bakhumonya, abandu bafa banje okhumonya. Manya mbu uko na pesa, abandu bakali bakhana bakhulonda khulwa mapesa and you have nothing. Abandu bapala mbona bona mapesa. Tokhwania esende kwanza, nine esende nyingi muno. Ewe uri nende indalo, uri nende iloba khandi lyao. That land is yours, eloba eri nelyo koso koturakho nikarimbe lyao. Manyire, lakini ani shida ni khazakhu mzee, umanyire sikhuingisanianga. Bwana, standard yeyo bulamu sayi bworimo buno, Okhira bulamu bwori ukenderamo khase ukhoyere ukende uti mbwesi ukenda nomukhana wicha nomukhana bwana khumakulu bwana. Pikipiki birisa busia mwatu bwana, onyala wacha wenda bwana. Wachi yarirangakho maswaka. Nani ukhole khutie? Ah, nga ndakhubolele kuselo, yani siwakusa selo lyakhabiri lyange libe lyakhabiri lyange esi. Ah. Na idea ndai, lakini ani shida ni mzee. Ah, mzee niyo bola si elobero lyawo lyalatao lyawo lyalatao elobero nelyawo okuturere lyawo. Wadieri mzee nakhoera mbesa eloba khuloba siyakula. Ukhoyere onyole. Eri akuka afu amurekhera yesi biri mbwa ampe. Akhube nga bamuba. Wefanya hivi ese khanje bwana. Ewe cha bwana. Sirwe syana khandi. Wadiri ngobore undakha pikipiki. Ah, ewe wine pikipiki bwana. Bana badidi basokula pikipiki bwana, mbona fukusano. Ano bona ese byekhola habo mungelo bali umai. Njo khubire simu. Sawa, njo khubire simu. Okay.